To our family, welcome back to the channel, man. It's your boy, Mr. Gätoure, and today, man, we got a video today. It's called Best Ghetto Recitation in the World 2017 Emotional Recitation. Let's get into it now. Remember, if this is your first time on the channel, make sure you go ahead and subscribe and join the Gätoure family. We're the littlest family on YouTube, and that's a fact. And also, before we get started, put a like on this video. Remember, if you got a video you want me to react to, get down in the comment section, let me know, and I will get to it, man. Let's go ahead and get into this reaction. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبقا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى تزكى وأهديك إلى ربك فتغشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها
ضحاها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Allah. Unbelievable. When I say unbelievable, like that was something that when you listen to it and you fully understand it, you just sit here and just be in shock, like OMG, you know, like I feel like the Quran is like one of the most unbelievable texts, unbelievable words ever put together ever, and the way it's recited is so beautiful. It's like, how can something so beautiful and so pure like that, like, and the way it touches the ears is just like sun-kissed, you know? But to our family, get down in the comment section, let me know what do you think about this Quran recitation. Also, if you got a video that you want me to react to, get down in the comment section and drop the link. And also, if you haven't already, join the Gةوره family, subscribe, and join the Gةوره family. We the latest family on YouTube, and that's a fact. And before you leave the channel, put a like on this video, and I will see you guys tomorrow. Why? Because I post videos every day, so please take care. Stay safe. What